Матфей, 19 бүлек. Ғайса һүҙен тамамлағас, Галилеянан китеп Йәһүҙиәнең Иордан аръягындағы өлөшөнә йүнәлде. Уның артынан күп халык эйәреп барды һәм ул ауырыуҙарҙы һауыҡтырҙы. Ғайса янына фарисейҙар килде. Уны һынарға теләп: «Ир кешегә ниндәйҙер сәбәп менән ҡатынын айырырға рөхсәт ителәме?» тип һоранылар. Кешене бар иткәндә, булдырыусы тәүҙән үк уларҙы ир һәм ҡатын итеп яратты тигәнде уҡыманығыҙмы ни? Тип яуап бирҙе Ғайса. Алла шулай уҡ, шуға күрә ир кеше атаһы менән әсәһен ҡалдырып, ҡатынына ҡушылыр һәм икеһе бер тән булырҙар тигән. Тимәк, улар инде икәү түгел, ә бер бөтөн. Шулай булғас, Алла ҡушҡанды кеше айырмаһын. Ниңә һуң Муса ир кешегә ҡатынына айырылышу ҡағыҙы биреп, айырырға рөхсәт иткән? Тине улар. Ул, күңелдәрегеҙ ҡаты булғанға күрә, ҡатынығыҙ менән айырылышырға рөхсәт биргән. Тәүҙән улай түгел ине. Тине Ғайса. Һеҙгә әйтәм, ир кеше ҡатынының зина ҡылыу сәбәбе булмайынса, уны айырып башҡаға өйләнһә, ул зина ҡыла. Шәкерттәре уға: Ир менән уның ҡатыны араһындағы мөнәсәбәттәр улай икән, ул саҡта өйләнмәү хәйерлерәк. Тинеләр. Был һүҙҙәрегеҙҙе бөтәһе лә ҡабул итә алмай. Кемгә Алла тарафынан бирелгән, шулар ғына ҡабул итер. Тип яуап бирҙе Ғайса. Сөнки кешеләр төрлө сәбәптәр арҡаһында өйләнә алмай. Берәүҙәре инә ҡарынынан шундай булып тыуа, икенселәренә кешеләр сәбәпсе була. Өсөнсөләре ғүмерҙәрен тотошлай күктәр батшалығына арнау өсөн үҙҙәре өйләнмәй. Быны кем ҡабул итә ала, шул ҡабул итһен. Шунан һуң уның янына, баштарына ҡулын ҡуйып доға ҡылһын өсөн балаларын алып килделәр. Шәкерттәре иһә уларҙы шелтәләп үткәрмәне. Әммә Ғайса: Үткәрегеҙ балаларҙы. Уларға минең яныма килергә ҡамасауламағыҙ. Күктәр батшалығы ошондайҙарҙыҡы. Тине. Балаларға ҡулдарын ҡуйып фатихаһын биргәс, ул унан китте. Бер ваҡыт Ғайса янына бер кеше килеп: «Остаз, мәңгелек тормошҡа эйә булыр өсөн миңә ниндәй изгелек эшләргә кәрәк?» тип һораны. Ниңә һин минән изгелек хаҡында һорайһың? Изгелекле берәү генә. Ә мәңгелек тормошҡа инергә теләһәң, уның әмерҙәрен үтә. Тине Ғайса. «Ҡайһыларын?» тип һораны теге егет. Кеше үлтермә, зина ҡылма, урлашма, ялған шаһитлыҡ итмә, ата-әсәйеңә хөрмәт күрһәт, һәм яҡыныңды үҙеңде яратҡан кеүек ярат. Тип яуап бирҙе Ғайса. Мин быларҙың бөтәһен дә үтәп килдем. Миңә тағы нимә итмәй? Тип һораны егет. Камил булырға теләһәң, бар, бөтә мөлкәтеңде хатта фәҡирҙәргә өләш. Шулай эшләһәң, күктә хазинаң булыр. Унан кил дә миңә эйәр. Тине Ғайса. Егет иһә был һүҙҙәрҙе ишеткәс, ҡайғыға төшөп китеп барды. Бик бай ине ул. Ғайса үҙенең шәкерттәренә өндәште. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Бай кешегә күктәр батшалығына инеү ҡыйын. Һеҙгә тағы шуны әйтәм. Бай кешегә Алла батшалығына инеүгә ҡарағанда, дөйәгә энә күҙе аша үтеү еңелерәк. Быны ишеткәс, шәкерттәре бик аптырап: Улай булғас, кем генә ҡотола алыр һуң? тип һораны. Ғайса уларға ҡарап: Кешеләргә был мөмкин түгел, ә Аллаға барыһы ла мөмкин. тине. Шунда Петр Ғайсаға мөрәжәғәт итте. Бына беҙ, бөтә нәмәбеҙҙе ҡалдырып һиңә эйәрҙек. Бының өсөн беҙгә ни булыр? Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Тине Ғайса. Донъя яңырғас, әҙәм улы үҙенең дан тәхетенә ултырғандан һуң, һеҙ ҙә, миңә эйәреүселәр, 12 тәхеткә ултырып, Израилдең 12 ҡәбиләһен хөкөм итәсәкһегеҙ. Өйҙәрен, ағай-инеләрен, апай-һеңлеләрен, ата-әсәһен, балаларын йә баҫыуҙарын минең хаҡҡа ҡалдырып киткән һәр кемгә 100 тапҡыр күберәк биреләсәк, һәм ул мәңгелек тормош аласаҡ. Әммә беренсе булғандарҙың күбеһе һуңғы, ә һуңғылар иһә беренсе булыр.